Zakładam, że od dawna oglądasz ten i podobne kanały technologiczne, czytasz newsy, orientujesz się w nowym sprzęcie. Kto wie, może nawet interesujesz się grami, które, jakby nie było, napędzają ten twój głód wiedzy związanej z elektroniką i to dzięki tej pasji codziennie uczysz się czegoś nowego. Tym samym to właśnie do ciebie zwracają się znajomi o porady dotyczące telefonów i komputerów. Pytają, jakiego laptopa, jaką kartę graficzną, jaki procesor wybrać. Może nawet proszą cię, aby złożyć im cały zestaw komputerowy. Myślisz więc o sobie, że ja to się znam. Ty, ale czekaj. Co to jest w tle? Windows? Sorry, używasz Windowsa? A Linux to gdzie? I ty śmiesz twierdzić, że, umiesz w komputer, a korzystasz z tego samego systemu, co twoja babcia? No proszę. Wszyscy wiedzą, że tak jest wygodniej, tak wszystko działa, ale czy faktycznie możesz o sobie powiedzieć, że znasz się na komputerach, skoro nigdy nawet nie dotknąłeś Linuxa? Pewnie odpowiesz, że zawsze chciałeś spróbować, ale słyszałeś też niejednokrotnie, że mając 2 systemy na dysku potrafi się zrobić mega straszny syf, przez co w rezultacie można stracić nawet obydwa systemy. I owszem, wiele osób, które chociażby nie potrafiło naprawić menu rozruchowego, wybrało opcję łatwiejszą, format C. W takim razie, jak się przełamać do nauki nowego i zdecydowanie odmiennego systemu operacyjnego? W końcu jakoś musimy zacząć. Wywalenie Windowsa i postawienie na jego miejscu Linuxa to najgorsze, co możesz zrobić. Przede wszystkim dlatego, że mamy ponad 600 aktualnie wspieranych i rozwijanych dystrybucji systemu Linux do wyboru. Zdecydowana większość z nich, doprowadzi cię do łez. Część jest może nawet dosyć używalna, ale z kilku możesz być nawet szalenie zadowolony. I kto wie, nie wykluczam, że po kilku miesiącach nabierzesz już dość wprawy, aby do wszystkich swoich codziennych zadań zaprzęgnąć właśnie ulubioną dystrybucję Linuxa. Wyobraź sobie, ile taka wiedza da ci punktów szacunku na dzielni. W końcu w oczach Windowsiarzy będziesz absolutnie nietykalny. Znajomość mniej popularnych systemów operacyjnych spokojnie można też wpisać nawet do CV. Tak, ludzie to robią. No dobrze, ale jak zacząć zabawę z nowym systemem i to bez komplikowania sobie życia? To proste. Maszyna wirtualna. Brzmi złowieszczo, prawie jak Skynet z Terminatora, ale nie obawiaj się. Maszyna wirtualna to tak jakby drugi komputer, który otworzysz w nowym okienku w Windowsie. Gdy jesteś w pełni sił i skory do nauki, to możesz włączyć Linuxowy system operacyjny na pełnym ekranie. Gdy któraś z czynności okaże się niejasna, zbyt trudna i nie masz przy tym czasu ani cierpliwości na rozkminianie czegoś oczywistego, to zminimalizuj okienko, zrób to w Windowsie i wróć do Linuxa dopiero wtedy, gdy będziesz gotów podjąć się tego wyzwania. Z każdym dniem spędzonym z Linuxem będziesz zdobywać doświadczenie oraz nowe nawyki, które przyczynią się do twojego rozwoju osobistego. Krótko mówiąc, jest to materiał, który pomoże stać ci się lepszym. Z tej strony Paweł, a ty oglądasz kanał Techmania HD. Zapraszam. Ten materiał obejrzysz dzięki wsparciu platformy GVG Mall. Jeśli wciąż męczysz się z tym nieznośnym napisem przypominającym o potrzebie aktywacji, to już teraz odwiedź link znajdujący się w opisie. Zakupiony klucz otrzymasz w przeciągu kilku minut i wystarczy go wkleić w ustawieniach aktywacji, co nie tylko zalegalizuje twoją wersję systemu, ale także pozwoli ci na bezproblemowe przejście na Windows 11. Pakiet Office aktywujesz i przypiszesz do swojego konta w równie prosty sposób, a z kodem TMHD otrzymasz dodatkowe 20% zniżki, które przy okazji różnych świąt i wydarzeń potrafi wzrosnąć do 30%. Przestań przepłacać i już teraz odwiedź stronę. W tym materiale pokażę ci, jak utworzyć maszynę wirtualną, jak pobrać i zainstalować kilka ciekawszych dystrybucji Linuxa, które jednocześnie są uznawane za idealny start dla początkujących. Są to Linux Mint, Zorin OS, Pop OS, a nawet wszystkim dobrze znane Ubuntu. Ta dystrybucja słynie ze swojego przyjaznego dla użytkownika interfejsu. Jest to jeden z najbardziej intuicyjnych systemów operacyjnych Linux. Ma ogromną i aktywną społeczność użytkowników oraz deweloperów. Dzięki temu łatwo znajdziesz pomoc i wsparcie zarówno na oficjalnych forach, jak i na nieoficjalnych stronach oraz blogach. Jednak na tym się nie kończy. Canonical, czyli firma stojąca za Ubuntu, oferuje wsparcie komercyjne dla firm i organizacji, co czyni go solidnym wyborem również dla zastosowań biznesowych. Ubuntu jest jednocześnie kompatybilne z szeroką gamą sprzętów, starszych i nowszych, dostaje częste aktualizacje i słynie też z wysokiego poziomu bezpieczeństwa. Linux Mint również należy do tych dystrybucji Linuxa, z którymi współżyje się najprzyjemniej.
Ze względu na wiele podobieństw do Windows, dotychczasowi użytkownicy okienek mogą łatwiej i szybciej się do niego przekonać. Jest on jednocześnie bardzo lekki i responsywny, przez co płynnie działa nawet na dużo starszych sprzętach. Pomimo tego środowisko desktopowe Cinnamon oferuje nowoczesny wygląd bez utraty wydajności i jest bardzo konfigurowalne, pozwalając użytkownikom dostosować wygląd i działanie systemu pod swoje zróżnicowane preferencje. Mint słynie też ze stabilności, bezpieczeństwa i częstych aktualizacji. Zorin OS też może Cię zainteresować. Oferuje interfejs użytkownika, który można dostosować do wyglądu Windows lub macOS, co sprawia, że migracja z tych systemów operacyjnych jest bezproblemowa i intuicyjna. Ogromnym plusem jest to, że już po instalacji system zawiera wiele użytecznych aplikacji, w tym oprogramowanie biurowe, narzędzia do edycji zdjęć i wideo, a także aplikacje do przeglądania internetu, co pozwala na rozpoczęcie pracy bez konieczności dodatkowych instalacji. Dzięki integracji z narzędziem Wine oraz Play on Linux, Zorin OS umożliwia uruchomienie wielu aplikacji Windows, co jest ogromnym plusem dla użytkowników potrzebujących dostępu do tych właśnie programów. Na aktualizację oraz solidną pomoc społeczności oraz deweloperów też możecie tu liczyć. Moją osobiście ulubioną dystrybucją jest Manjaro w wydaniu KDE Plasma. System ten bazuje na Arch Linux i niestety nie jest polecany on dla początkujących użytkowników, ale na jego obronę mogę powiedzieć to, że oferuje niesamowitą stabilność, elastyczność i nowoczesność. Manjaro dostępne jest w kilku smakach, ale murem stoję właśnie za KDE Plasma. Żadna inna dystrybucja, żadne inne środowisko graficzne tak mnie nie przekonało jak właśnie ono. KDE Plasma jest atrakcyjnym, nowoczesnym, wysoko konfigurowalnym i po prostu estetycznym środowiskiem graficznym, oferującym mnóstwo opcji personalizacji oraz bogaty zestaw aplikacji. Jednak na Manjaro się nie kończy. Pop! OS to dystrybucja Linuxa, która jest wysoko ceniona za swoje wsparcie dla twórców, graczy i profesjonalistów. Wszystkie przedstawione przeze mnie dystrybucje są zoptymalizowane pod kątem wydajności i płynności działania. Pop! OS również, ale co ważne, ma wbudowane wsparcie dla sterowników NVIDIA, co sprawia, że jest to idealny system dla graczy oraz profesjonalistów, którzy chcą się poświęcić zadaniom związanym z renderowaniem grafiki, uczeniem maszynowym czy innymi intensywnymi czynnościami. Tak, gry też do nich należą. Dla części z Was to właśnie Pop! OS może okazać się tym idealnym wyborem. Oczywiście przez maszynę wirtualną w gry grać nie będziemy, bo ze względu na limitowany dostęp do sprzętu będziemy mieli tylko ułamek wydajności, ale jeśli zaprzyjaźnicie się z systemem i uznacie, że ten Wam odpowiada, to kto wie, może kiedyś nadejdzie taki moment, że zmienicie Windowsa na którąś z zaprezentowanych dzisiaj dystrybucji. Aczkolwiek nie ma co od razu kozaczyć, bo może to przynieść więcej szkody niż pożytku. Warto dać sobie więcej czasu. Dobrze, abyście przez kilka tygodni, czy może nawet miesięcy pokorzystali przez maszynę wirtualną z każdego z wymienionych systemów i dopiero wtedy podjęli przemyślaną decyzję. Aby jednak móc skorzystać z maszyny wirtualnej, potrzebujemy odpowiedniego programu. Może to być VMware Workstation Player, VirtualBox od firmy Oracle lub cokolwiek innego, co przypadnie Wam do gustu. Jednak są to programy firm trzecich, które trzeba dodatkowo zainstalować i nie każdy jest do tego przekonany. W tym materiale wybierzemy bardziej przyjazną opcję, którą jest Microsoft Hyper-V. No bo w końcu i tak masz Windowsa, więc nie musisz się męczyć z programami ściąganymi od producentów i ze stron, których nie znasz. Hyper-V jest bardzo łatwy, przejrzysty i z tym poradnikiem w kilka minut nauczysz się z niego świetnie korzystać. Jedyny haczyk polega na tym, że Hyper-V dostępny jest tylko dla użytkowników systemu Windows Professional, ale jakiś czas temu zapytałem Was o to, którą wersję macie u siebie i 52% respondentów odpowiedziało, że i tak siedzi na wersji Pro, więc dla tych będzie to bułka z masłem. Z kolei, jeśli wciąż korzystasz z tej ograniczonej, słabszej wersji Windowsa, czyli wersji Home, to dobrą wiadomością jest to, że przejście na Pro jest bardzo łatwe. Trwa kilka minut i żadnych danych przy tym nie stracisz. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, aby osoby mające Windows Home skorzystały z programu firm trzecich, które chwilę wcześniej wymieniłem. Jednakże sam Windows Pro ma wiele innych zalet. Jeśli nie wiesz, czym te dwie wersje się różnią, to warto wcisnąć pauzę i włączyć mój materiał poświęcony właśnie temu tematowi. Link oczywiście odnajdziesz w opisie. Windows Home ma też jedną i bardzo poważną wadę. Otóż nie pozwala on na szyfrowanie danych na dyskach, więc jeśli kiedyś skupisz komputer lub
nie daj Boże, ktoś Ci go ukradnie, to wszystkie dane można otworzyć, przejrzeć i skopiować. Jest to potencjalnie ogromny problem i dlatego odradza się korzystanie z Windows w wersji Home. Tutaj znowu warto wcisnąć pauzę i wrócić do mojego materiału poświęconego tematowi bezpieczeństwa. Link, jak zawsze, odnajdziesz w opisie i naprawdę, jeśli masz laptopa, to musisz go obejrzeć. Chociaż desktopy również znikają z biur i domu, więc jest to materiał dla każdego, dlatego gorąco zapraszam. Jeżeli nie wiesz, czy aktualnie posiadasz wersję Home czy Pro, to wystarczy wcisnąć przycisk Start i wpisać słowo WinVer. Po wciśnięciu klawisza Enter pojawi się okienko z informacją o zainstalowanym systemie. Jeśli masz Pro, to możesz przeskoczyć do 4. rozdziału. Jeśli wciąż jesteś na wersji ograniczonej Home, to już Ci pokażę, jak przejść na pełną wersję Pro. W tym celu warto skorzystać ze sprawdzonego sklepu GVG Mall. W opisie poniżej znajdują się 2 linki. Jeden do Windows 11 Pro, drugi do Windows 10 Pro. Gdy już będziesz na tej stronie, to przewiń niżej i pod napisem Tips kliknij przycisk Click to Display. Tam powinny znajdować się 2 klucze, które pozwolą Ci na aktualizację Home do Pro i są one dostępne bezpłatnie. Skopiuj dowolny z nich, wciśnij menu Start, wpisz ustawienia aktywacji i je otwórz. Teraz kliknij napis Uaktualnij swoją wersję systemu Windows. Wciśnij przycisk Zmień i wklej tu jeden z kluczy. Jeśli ten zostanie zaakceptowany, to system sam doinstaluje niezbędne składniki i komputer uruchomi się ponownie. Po tym zabiegu przywita Cię już system Windows wersji Professional, ale nie będzie on aktywowany. Tym samym czas dokonać aktywacji wyższej wersji. Na stronie GVG Mall kliknij Kup teraz oraz załóż konto. Pamiętaj, aby obowiązkowo wpisać kod TMHD, bowiem ten obniży cenę o 30%. Następnie najedź na swoje konto, wybierz moje zakupione zamówienia i jak widzicie, ja sam już nie jeden klucz tu kupiłem. Klikamy przycisk Zobacz klucze, kopiujemy go, w oknie aktywacji wciskamy przycisk Zmień i wklejamy go w białym polu oraz wciskamy Dalej. Następnie aktywuj i tym sposobem mamy w pełni funkcjonalny system Windows Professional. Tym samym możemy rozpocząć kolejny rozdział, który poświęcony będzie narzędziu do zarządzania maszynami wirtualnymi. Mowa oczywiście o Hyper-V. Jednak nim będziemy mogli z niego skorzystać, musimy włączyć wirtualizację w BIOSie. Aby wejść do BIOSu, to przy uruchamianiu komputera wciśnij kilkukrotnie przycisk Delete. Czasem też może to być F10, innym razem F12 lub F1. Jeżeli żaden z tych nie zadziała, to w systemie Windows przy kliknięciu przycisku Uruchom ponownie przytrzymaj klawisz Shift. Ten spowoduje, że przy uruchamianiu system włączy specjalny tryb. Tutaj wybierz Rozwiąż problemy, opcje zaawansowane, ustawienia oprogramowania układowego UEFI. Będąc w BIOSie musicie zdać się już na własną moc umiejętności czytania. Mogę podpowiedzieć, że na płycie głównej Asusa należy wejść w Advanced, SVM Mode i wybrać Enable, po czym zapisujemy ustawienia klawiszem F10 i już procesor może wykonywać funkcje związane z wirtualizacją. Jeśli wciąż będziesz mieć problemy, to warto zerknąć na fora. Po wykonaniu tego kroku należy włączyć samą usługę Hyper-V w systemie. Wciśnij Start i wpisz funkcje opcjonalne. Zjedź na dół i wciśnij Więcej funkcji systemu Windows. Tam odnajdziesz Hyper-V. Zaznacz obydwie opcje i kliknij OK. System doinstaluje dodatkowe składniki, po czym poprosi o ponowne uruchomienie. Oczywiście zezwól na nie. Gdy komputer uruchomi się ponownie, wciśnij Start i wpisz słowo Hyper. Twoim oczom powinny ukazać się 2 opcje związane z Hyper-V. Jest nim menedżer funkcji oraz szybkie tworzenie. Z tego drugiego będziecie mogli korzystać później, ale najpierw otwórzcie menedżera. Po lewej zobaczycie nazwę swojego komputera i to właśnie na nim będziemy tworzyć maszynę wirtualną, ale kto wie, może w przyszłości będziecie mieli serwer z VM-ką, na której będziecie pracować zdalnie i wtedy menedżer funkcji pozwoli się Wam z nią połączyć. Jednak to temat na inną okazję. Tutaj, nim rozpoczniemy tworzenie nowej maszyny, warto dostosować ustawienia programu pod nasze preferencje. Po prawej kliknij Ustawienia funkcji Hyper-V. Jeżeli masz mało miejsca na dysku C, to zalecam zmienić lokalizację, na której będą trzymane VM-ki, bowiem każda z nich może zajmować od kilku do kilkunastu lub nawet kilkudziesięciu gigabajtów. Pliki konfiguracyjne nie będą zajmowały wiele miejsca i można je pozostawić na C, chociaż jeśli chcesz, to nie zaszkodzi przenieść i te dane do dowolnego folderu na innym dysku. Resztę możemy pozostawić już bez zmian. Przygodę warto rozpocząć od systemu Ubuntu, bowiem Hyper-V jest do niego od razu przystosowany. Wciśnij przycisk szybkiego tworzenia i wybierz najnowszą wersję Ubuntu. Przewijając niżej zobaczysz rozmiar do pobrania. W
tej wersji jest to trochę ponad 2,3 GB. Klikamy przycisk Utwórz maszynę wirtualną, który rozpocznie pobieranie obrazu systemu. Gdy ten zostanie już pobrany, to koniecznie wciśnij przycisk Edycji ustawień. Można tutaj przypisać dodatkowe urządzenia dla maszyny wirtualnej, włączyć bezpieczny rozruch itd., ale Ubuntu nie wymaga tego do prawidłowego działania. Za to warto rzucić okiem na ustawienia przypisane pamięci RAM oraz rdzeni procesora. Domyślnie włączona jest pamięć dynamiczna i do podstawowych zastosowań można tak to zostawić. Natomiast jeśli zauważysz później, że brakuje Ci tej pamięci, a Twój komputer posiada 32 czy nawet 64 GB, to pamiętaj, że możesz to później zmienić. To samo dotyczy liczby procesorów wirtualnych. Linux nie jest łapczywy na zasoby, ale jeśli chcesz go wykorzystywać do bardziej profesjonalnych zastosowań, to warto zmienić i to ustawienie. Będąc jeszcze w ustawieniach, to przy zakładce sprzętu można dodać stację dysków optycznych, jeśli jeszcze taką posiadasz, lub zezwolić na dostęp do fizycznego dysku twardego Twojego komputera, co ułatwi Ci później życie. Natomiast jeśli na nowym systemie zamierzasz ściągać torrenty, testować wirusy i malware'y, to takiego dostępu na pewno nie przyznawaj. Idąc dalej, to jeśli masz mało miejsca na C, to warto zmienić też lokalizację zapisu punktów kontrolnych czy pliku stronicowania. Zresztą na spokojnie przejrzyj wszystkie pozostałe ustawienia. Następnie kliknij OK i połącz. Pojawi się nowe okienko z wirtualną maszyną. Należy ją uruchomić i naszym oczom ukaże się instalator Ubuntu. Wybieramy język, polską klawiaturę i strefę czasową. Musimy wpisać dowolną nazwę w polu imienia i nazwiska oraz wymagane jest tu hasło. Te nie musi być jakieś trudne. W końcu to tylko dla maszyny wirtualnej i mam nadzieję, że szyfrowanie w Windowsie i tak macie już włączone. Po kliknięciu naprzód instalator zabierze się do pracy. Gdy proces ten się zakończy, to Hyper-V zapyta Cię o preferowany rozmiar pulpitu. Możemy wybrać pełen ekran i zastosować to ustawienie do wszystkich ekranów. Przydatne, jeśli chcecie dać dostęp Linuxowi do 2, 3 czy ile tam ekranów macie. Możecie też wybrać mniejszą przestrzeń niż Wasz desktop. Ja tutaj wybrałem 2560 na 1600 pikseli i jak widzisz, skoro mam ekran 4K, to okienko jest dość małe. Napisy w sumie też, ale zalogujmy się najpierw, czyli wpisuję nazwę użytkownika i hasło. Po kliknięciu przycisku OK przywita nas już zainstalowane Ubuntu. Tak oto wygląda wirtualna maszyna w okienku w Windowsie. To jak drugi komputer w Waszym komputerze. Możecie tym machać, możecie zminimalizować. Bajka, lecz szczerze przyznam, że na ekranie 4K jakieś za małe dla mnie jest to okienko. Jak widzisz, maksymalizując okno wirtualnej maszyny, wcale nie zmieniamy jej rozmiaru. Aby to zrobić, rozłącz się z jej podglądu, czyli zamknij okienko. Zwróć uwagę, że w rzeczywistości maszyna wirtualna z Ubuntu wciąż pracuje w tle. Zamknięcie okienka podglądu można przyrównać do wyłączenia monitora w komputerze stacjonarnym. Dopiero klikając prawym przyciskiem myszy możemy ją wyłączyć, zamknąć czy zrestartować, ale my tylko chcemy włączyć jej podgląd i tutaj Hyper-V ponownie zapyta się o rozdzielczość. Możemy wybrać teraz pełen ekran. Taki sygnał pójdzie do systemu operacyjnego Ubuntu, logujemy się ponownie i voilà! Mamy Linuxa w Windowsie. Zminimalizowanie maszyny wciąż nie stanowi problemu. Zmiana w okienko też jest możliwa z tym, że jego rozdzielczość pozostanie wciąż wysoka. No i pięknie, Ubuntu przywitało nas konfiguratorem, który pozwala na sprawniejsze połączenie do naszych kont. Jeżeli spodoba Wam się system, to mocno zalecam stworzyć konto, bowiem to pozwoli na szybsze uzyskiwanie wszelkich aktualizacji. Możecie się też zalogować do Google czy konta Microsoft. Ja jednak kliknę tutaj przycisk Skip, czyli pominięcie. LivePatch wymaga właśnie wspomnianego konta, więc na tę chwilę też to pominę. Jeżeli chcecie brać udział w programie ulepszenia systemu, to tutaj możecie wyrazić na to zgodę lub jej odmówić. No i prywatność oraz lokalizacja. W następnym oknie zaproponowane nam będzie pobranie najbardziej popularnych aplikacji, takich jak Discord, VLC czy kilka innych. Możecie tutaj też otworzyć sklep z aplikacjami i zainstalować wszystko to, czego potrzebujecie do codziennej pracy. Tak, Linux jest bezpieczny i przed takim działaniem będzie prosił nas o hasło. Jak widzicie, na pasku zadań, który w Ubuntu domyślnie znajduje się po lewej, jest już zainstalowana przeglądarka Firefox. Działa jak każda normalna przeglądarka, ale nic tu jeszcze nie jest pologowane. Znajduje się tu też Thunderbird do poczty, menedżer plików, program do multimediów i LibreOffice, czyli pakiet biurowy. Poniżej znajduje się sklep z aplikacjami. Wszystko fajnie, ale jak widzicie, skalowanie pulpitu przynajmniej w rozdzielczości 4K jest zdecydowanie zbyt niskie. Dlatego otwieram schowek z aplikacjami, wchodzę w ustawienia i w zakładce ekranu zmieniam ze 100% na 200% i klikam zastosuj. Zachowuję ustawienia i jest już o niebo lepiej.
300% to przesada dla 16-calowego laptopa, wracam więc do 200%. A skoro jesteśmy jeszcze w ustawieniach, to poruszmy kilka kwestii związanych z personalizacją. Tak samo jak w systemie Windows, możemy włączyć tutaj nocne wyświetlanie, które obniża ilość światła niebieskiego, powiedzmy od zachodu do wschodu. Nic nadzwyczajnego, ale jednocześnie widzicie, że Linux, przynajmniej wbrew pozorom i temu, co mówią inni, wcale nie jest spartańskim, prymitywnym systemem, chociaż świeżo po instalacji jest trochę po angielsku, trochę po polsku, ale można to zmienić. Kliknij zakładkę Region and Languages, a następnie Manage Install Languages. Wymusimy tym samym sprawdzenie obsługi języków i czynność ta potwierdzi, że wcale nie została w pełni zainstalowana. Klikamy więc Zainstaluj. Gdy proces ten trwa w najlepsze, możemy przejrzeć pozostałe ustawienia, a także dokończyć temat personalizacji. Tutaj możecie wybrać tło pulpitu. Jest kilka ładnych preinstalowanych. Podoba mi się w Ubuntu to, że zmieniając motyw na ciemny, zmianie podlega również tapeta. Widzimy, że przełączając na niego, tło wróciło do tego standardowego, ale już zmienię je na takie, które pasuje mi tu bardziej. Ta tapeta nadaje się lepiej do nocnego siedzenia przy kompie. Gdy zmienię znowu na tryb jasny, to oprócz wyznaczonego schematu kolorów systemu oraz aplikacji, wróci także ta wcześniej przeze mnie wybrana dzienna tapeta. No i co? Jak się Wam to podoba? Nie brzydkie, prawda? Teraz nic, tylko bawić się nowym systemem, a w razie czego, gdy nie będziesz mógł sobie z czymś poradzić, to Windows i tak jest w tle. Wiecie co? Ogólnie bardzo się wahałem, czy w ogóle warto robić tego typu materiały edukacyjne na moim kanale. Jeżeli uważasz, że tak, to bardzo, ale to bardzo proszę, kliknij łapkę oraz napisz komentarz, to będę wiedział, że chyba faktycznie warto. No ale dobrze, wróćmy do tematu. Ubuntu jest już zainstalowane, ale Hyper-V pozwala nam posiadać tak wiele maszyn wirtualnych, ile tylko zechcemy. A skoro na samym Ubuntu świat się nie kończy, to warto zainstalować tutaj kilka innych, świetnych dystrybucji Linuxa, które mogą Was naprawdę zachwycić. W opisie poniżej zostawię link do oficjalnej strony pobierania systemu o nazwie Linux Mint. Jest dostępny w 3 smakach. Możecie kliknąć każdą wersję i zobaczyć, jak wygląda ich pulpit, aczkolwiek podstawowym jest tutaj Cinnamon, dlatego na potrzeby tego materiału pobierzemy właśnie to wydanie. Cinnamon to najpopularniejsza wersja tej dystrybucji. Posiada tradycyjny interfejs, bardzo podobny do tego z Windows. Jest intuicyjny, a nade wszystko pozwala na szeroką personalizację. Linux Mint zapewnia idealny balans między wymaganiami a responsywnością. Wciskamy więc Download, zjeżdżamy niżej szukając serwera w Polsce i zasysamy obraz systemu. Chwilę to zajmie, dlatego w tym czasie warto przygotować się do sprawdzenia integralności i autentyczności pobranego pliku ISO. Jest to krok opcjonalny i w rzeczywistości przyznam szczerze, że mało kto sobie nim głowę zawraca. Jednak z drugiej strony wykonanie tej czynności pozwoli się upewnić, że plik jest prawidłowo pobrany i nie został on zmodyfikowany przez osoby trzecie, które mogłyby dodać do obrazu systemu jakieś złośliwe oprogramowanie. Już to przedstawia na przykładzie Minta. Tuż nad serwerami znajdują się 2 przyciski z plikami do pobrania. Na każdym z nich klikamy prawym przyciskiem myszy i zapisujemy w tej samej lokalizacji, gdzie zapisaliśmy plik obrazu systemu. W tym przypadku będzie to pulpit. Następnie wybieramy opcję Verify. Zjeżdżamy trochę niżej i klikamy w link How to Verify the ISO Image on Windows. Klikamy właśnie ten link. Zjeżdżamy do sekcji Binary Releases i pobieramy do tej samej ścieżki Simple Installer. W następnym kroku otwieramy pobrany wcześniej plik tekstowy i kopiujemy hash przy wersji Cinnamon. Powiem, taką też pobieramy. Teraz otwórz drugą kartę notatnika lub nawet jego nowe okno i wklej ten hash. Zminimalizuj wszystko i trzymając przycisk Shift, kliknij na pulpicie prawym przyciskiem myszy, po czym otwórz okno programu PowerShell. Tutaj przepisz to, co znajduje się na ekranie i wciśnij Enter. Aby ułatwić Ci życie, całość do skopiowania pozostawię w opisie. Wygenerowany hash kopiujemy przy użyciu kombinacji klawiszy Ctrl+C i wklejamy go do notatnika. Widzimy, że obydwa są identyczne. W takim razie pobrany plik spełnia warunek integralności. Musimy jeszcze zweryfikować jego autentyczność. Kopiujemy pierwszy kod, wklejamy go do okienka PowerShell i jak widzimy tutaj przetworzono jeden klucz i ten jeden jest bez zmian. Tym samym mamy pewność, że ISO pochodzi z oficjalnego źródła i śmiało możemy je zainstalować. Ale tak jak mówię, tylko nieliczni to robią. Jest to takie dmuchanie na zimne. Jeśli obraz został pobrany z oficjalnej strony i obyło się bez błędów, to raczej na pewno jest OK.
takim razie otwieramy menedżera Hyper-V i za pomocą przycisku szybkiego otworzenia stawiamy maszynkę z mincikiem. Windowsa nie chcemy, Ubuntu już mamy. W takim razie wciskamy przycisk lokalne źródło instalacji znajdujące się poniżej. Tutaj koniecznie musimy odznaczyć opcję bezpiecznego rozruchu i wybieramy ścieżkę z obrazem systemu Linux Mint. No i tworzymy maszynę wirtualną. Nim się z nią połączysz, edytuj jej ustawienia. Nawet jeśli nie chcesz przepisywać jej większej ilości pamięci RAM czy zasobów procesora, to na pewno zechcesz nadać jej przecież jakąś nazwę. Wpisujemy tutaj Linux Mint, klikamy OK i wciskamy połącz, co uruchamia bestię. Już po sekundzie wita nas menu rozruchowe. Pozwala ono na uruchomienie systemu jeszcze przed wykonaniem instalacji. Po ukazaniu się pulpitu klikamy ikonę płyty z podpisem Install Linux Mint. Wybieram język polski, układ klawiatury. Warto też zainstalować kodeki do multimediów. W następnym kroku będziemy proszeni o wybór partycji do instalacji i nie obawiaj się, wszystko co tu robisz odbywa się na maszynie wirtualnej i nie ma ona w tym momencie dostępu do dysków, które znajdują się w Twoim komputerze. Dysk jest dosłownie wirtualny i w rzeczywistości jest to tylko plik znajdujący się w lokalizacji, którą wcześniej wyznaczyłeś. Czyścimy więc ten wirtualny dysk i instalujemy. W kolejnym okienku wciskamy naprzód i wybieramy strefę czasową. Tutaj wpisujemy dowolną nazwę użytkownika oraz hasło i dokończamy instalację. Gdy ta dobiegnie do końca, to wciskamy przycisk, który znamy z Windowsa jako menu Start. Wybieramy ustawienia, motywy i tutaj możemy spersonalizować, czy preferujemy mieszany, ciemny czy jasny. Możemy również zmienić akcent kolorystyczny systemu. Mint ma kilka ciekawych tapet do wyboru. Wchodzimy w tła i wybieramy to, co najbardziej nam odpowiada, a gdy już wizualnie system wygląda tak, jak chcemy, to czas na zalogowanie się do naszych kont, co oczywiście ułatwi nam poruszanie się w nowym systemie. Możemy przejrzeć pozostałe ustawienia, zmienić rozdzielczość i jeszcze głębiej dostosować system pod nasze wymagania. Jak widzicie, na pasku zadań znajduje się ikona Firefoxa, która pozwala Wam od razu surfować po sieci. No a co z programami? Jak je zainstalować? Tutaj również znajduje się sklep, w którym znajdziesz mnóstwo niezbędnych programów i aplikacji. Jest w czym wybierać, no ale lecimy dalej. Zorin OS jest kolejną dystrybucją Linuxa, której się przyjrzymy. Wersja Pro jest płatna, ale Core oraz Education są wersjami darmowymi. Tą przeznaczoną do użytku codziennego jest wersja Core i to ją dzisiaj zainstalujemy. Klikamy więc na download. Możemy pominąć subskrypcję newslettera, ale warto dać subskrypcję kanału i tak samo jak wcześniej tworzymy nową maszynę wirtualną, odznaczając bezpieczny rozruch oraz nadając jej nazwę. Łączymy, uruchamiamy i już po chwili mamy ekran powitalny. Instalacja jest bardzo prosta i intuicyjna, w zasadzie to samo co robiliśmy przy Linux Mint. Gdy system zostanie zainstalowany, to dostosowujemy rozdzielczość oraz, jak wcześniej, odrobina personalizacji też nam nie zaszkodzi. W końcu chcemy czuć się tu jak w naszym domowym systemie operacyjnym. Jak w wielu innych dystrybucjach Linuxa, Zorin OS też przychodzi z preinstalowaną przeglądarką Firefox, a nawet pakietem biurowym LibreOffice. Na pasku zadań znajduje się niebieska walizka. Możemy tu sprawdzić, czy są jakieś aktualizacje, ale przede wszystkim aplikacja ta służy do zarządzania i instalowania dodatkowych pakietów programów. Taki sklep z aplikacjami, w zasadzie każda dzisiaj omawiana dystrybucja coś takiego w sobie ma. Jeśli Zorin OS przypadł do Waszego gustu, no to nic, tylko go instalować. Wspominałem wcześniej, że moją ulubioną dystrybucją Linuxa jest Manjaro. Jeśli chcecie pójść za moją rekomendacją, to pobierzcie wersję KDE Plasma z linku znajdującego się w opisie. Tutaj robimy tak samo jak wcześniej, czyli tworzymy VM-kę, odznaczamy bezpieczny rozruch, wybieramy ściągnięty obraz, nadajemy nazwę, łączymy i uruchamiamy. Menu rozruchowe pozwoli nam na zmianę klawiatury oraz języka. Poruszamy się tutaj klawiszami kierunkowymi. Po chwili zobaczymy odprężające barwy środowiska KDE Plasma. Jak będziecie mieli czas, to zapoznajcie się z linkami zawartymi w oknie powitalnym. Przed rozpoczęciem instalacji zmienię rozdzielczość na Full HD, czyli klikam prawym na pulpit i wybieram konfigurację ekranu. Jak sami widzicie, robi się to niemal identycznie jak w systemie Windows. Po zmianie rozdzielczości jest od razu lepiej. Przed dokonaniem instalacji możecie zapoznać się z tym, jak sam system wygląda, jak on działa. We wszystkim dość mocno przypomina Windowsa, ale takiego jakby, ładniejszego i na pewno 10 razy dla komputera lżejszego. Gdy się już przekonacie, to możecie rozpocząć instalację. Ponownie wybieram język, lokalizację, klawiaturę, dysk, nadajemy nazwę użytkownika i hasło. Ja sobie zaznaczę też automatyczne logowanie i takie same hasło dla administratora.
W tym kroku możecie wybrać preinstalowany pakiet biurowy. Pozwoli to Wam otwierać i zapisywać pliki kompatybilne z pakietem Microsoft Office. Te narzędzia są oczywiście darmowe i są dostępne też dla systemu Windows. Klikamy dalej i czekamy, aż instalacja dobiegnie do końca. Gdy tak się już stanie, to zaznaczamy uruchom ponownie i klikamy ukończono. Maszyna wirtualna uruchomi się ponownie i bardzo proszę, system gotowy do pracy. Czerwony wykrzyknik w prawym rogu informuje nas o nowych aktualizacjach, więc przeglądamy, czego one dotyczą, wciskamy zastosuj, wpisujemy hasło i pakiety instalacyjne już lecą. Możecie zobaczyć, że ze wszystkich pokazanych dystrybucji to właśnie KDE wygląda jakoś tak chyba najbardziej jak system Microsoftu, do którego zdążyliśmy już mocno przywyknąć. Moim zdaniem naprawdę łatwo się na niego przerzucić. Firefox też w standardzie, ale oczywiście wypada dopasować wygląd systemu do naszych potrzeb. Preinstalowanych tapet też jest tu całkiem bogata selekcja. Ogólnie ustawienia jak w każdym innym systemie i można na nich spędzić lepiej jak pół godziny. Menu Start też wygląda tak jak to systemu Windows. Wszystkie dodatkowe programy znajdziecie i zainstalujecie klikając tę tutaj ikonę. Do wyboru, do koloru. Nic, tylko cieszyć się darmowym i stabilnym systemem. Jednak na koniec zostawiłem dla nas inny i chyba nawet jeszcze bardziej popularny system, którym jest PopOS. Na oficjalnej stronie możemy przeczytać, że producent oprogramowania zachwala je pod kątem personalizacji i dostosowania pod swoje warunki pracy. Mówi też o tym, że okienka pięknie przyklejają się do krawędzi ekranu i takie tam różne różności. Tutaj widzimy, że oprogramowanie to skierowane jest do osób zajmujących się głębokim uczeniem, do inżynierów, bioinformatyków, a także może posłużyć pod produkcję mediów. Widzimy, że Blender, OBS, Lightroom czy nawet DaVinci Resolve powinny działać bez problemu. Zresztą może nawet stabilniej, lepiej i wydajniej niż na samym Windowsie. No, może nie przez maszynę wirtualną, tylko później, gdy zainstalujemy system natywnie, wiecie. Pamiętacie, że na początku materiał wspomina o tym, że Windows Home nie daje Wam z miejsca zaszyfrować dysku? Do tego potrzebny jest Pro, prawda? No tak. No to tutaj widzicie, że w PopOS szyfrowanie jest włączone z automatu. Oczywiście inne dystrybucje też na to pozwalają, ale PopOS jako jedyny włącza szyfrowanie już przed samą instalacją. Uważam więc, że jest to piękna sprawa. Mamy tu też wspominkę o trybie hybrydowym, czyli PopOS pozwala na zmianę między trybem oszczędnym i wydajnym karty graficznej. No i gaming, Steam, Lutris i GameHub pozwolą Wam na niesamowite doświadczenia. Tak, niektóre gry działają o wiele wydajniej na Linuxie niż na Windowsie, no kto by pomyślał, ale do tego znowu potrzeba natywnej instalacji. Najpierw musicie się oswoić z systemem przez wirtualną maszynę. Bez trybu nocnego też nie mogło się tu obyć. Producent informuje, że posiada jeszcze dodatkowo odchudzoną wersję systemu operacyjnego dla Raspberry Pi. No cóż, ja czuję się przekonany. W takim razie klikamy Download i jako, że mam laptopa z układem od Nvidia, to taką wersję też wybieram. Obraz systemu zapisuję w pobranych. Reszta leci dokładnie tak samo, czyli nowa maszyna, wyłączamy bezpieczny rozruch, wybieramy plik ISO, edytujemy ustawienia i tu też oczywiście nadajemy nazwę maszynie oraz włączamy. Instalator chwilę się wczytuje. Tuż obok ustawień włączamy przeprowadzenie instalacji. Wybieramy język i ten z jakiegoś powodu jest prawie na samym końcu. Dziwne. Region, klawiatura i tu możecie wybrać czystą, szybką instalację lub zaawansowaną. Na wirtualnej maszynie nie mamy co cudować, więc opcja pierwsza. Wybieramy dysk, podajemy nazwę użytkownika, a następnie hasło. W tym kroku możemy zmienić hasło szyfrowania dysku, ale ja pozostawię je takie same jak do systemu. No i instalator już poleciał. Chwilkę to potrwa, po czym VM-ka uruchomi się ponownie i już widzimy, że jesteśmy proszeni o hasło do odszyfrowania dysku. Następnie hasło do zalogowania do systemu. PopOS pyta nas o to, czy chcemy mieć dock, czy nie. Prosi nas o konfigurację górnego paska, pozycję daty, godziny i powiadomień. Informuje o włączeniu programów, o tym, jak korzystać z gestów, a nawet pojawia się pytanie o to, czy wolimy tryb ciemny, czy jasny. Każdy system powinien właśnie w ten sposób witać swoich nowych użytkowników i przyznam, że PopOS chyba powoli wskakuje na drugie miejsce w moich ulubionych. Mamy tutaj jeszcze kilka standardowych pytań, logowań i już możemy rozpocząć korzystanie właśnie z nowego systemu. Do wyglądu ustawień pewnie zdążyliście już przywyknąć. Ta oficjalna tapeta totalnie do mnie nie przemawia, więc momentalnie zmieniam ją na coś przyjemniejszego. Przygodę z nowym systemem warto rozpocząć od doinstalowania potrzebnych nam programów. Sklep jest skategoryzowany, więc można przejrzeć i popatrzeć, co tam mają ciekawego.
Jak już wspomniałem wcześniej, przez maszynę wirtualną nie ma co grać, ale możecie zobaczyć, co jest dostępne. W tym celu warto zainstalować Heroic Gamer Launcher, który zastąpi nam Epica i GOG'a jednocześnie. Steama też wypada zainstalować. Narzędzi biurowych i graficznych też znajdziemy tu od zatrzęsienia, ale mój drogi widzu, to już zabawa dla Ciebie. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, to koniecznie zostaw lajka, komentarz oraz odwiedź moją stronę www.techmaniachd.pl. Dzięki intuicyjnemu menu na pewno odnajdziesz tam kolejne inspirujące Cię materiały. Do zobaczenia w następnym.